Halo semuanya, kembali lagi di video Ica. Gak kerasa udah 4 bulan lebih gak bikin video karena habis lahiran. Dan sekarang kembali lagi bikin video dan mencoba untuk sharing tentang pengalaman kehamilan. Bagi teman-teman yang sebelumnya belum nonton video kehamilan trimester 1, mungkin bisa nonton dulu sebelum lanjut di video ini, karena kita akan membahas pengalaman kehamilan di trimester kedua. Pengalaman kehamilan di trimester 2, aku bisa bilang itu sangat membaik dari pengalaman di trimester 1. Karena sensitif dengan bau-bauan udah nggak ada lagi, milih-milih makan udah nggak ada lagi, karena semua makanan bisa masuk rasanya dan badan pun lebih fit. Dan wangi-wangian pun tidak menghantui hidung ini lagi. Keistimewaan dari trimester 2 ini adalah di minggu ke-17 aku dan suami sudah bisa mengetahui jenis kelamin janin. Walaupun kata dokternya belum bisa dipastikan, tapi diprediksi gitu. Dan di minggu ke-17 itu kita berdua mengetahui kalau si janin berjenis kelamin laki-laki. Di saat itu aku merasa sangat senang sekali, merasa jatuh cinta lagi untuk pertama kalinya, nggak tahu kenapa. Sepulang dari pemeriksaan, kita langsung browsing nama bayi laki-laki. Dengan sangat semangat sekali kita memiliki beberapa list nama, tapi belum diputuskan. Karena mau mastiin lagi nih, di cek kehamilan selanjutnya ini emang laki-laki atau gimana. Kehamilan di trimester 2 itu berbarengan dengan puasa Ramadan. Untuk puasa Ramadan sendiri aku mencoba di hari pertama untuk berpuasa. Namun itu sekitar jam 2, jam 3 perut terasa mual. Mual karena lapar. Jadi aku pun memutuskan untuk membatalkan puasa dan makan. Dan begitu juga dengan hari-hari selanjutnya, aku memilih untuk tidak puasa dan membayar fidyah. Di saat hari raya aku memutuskan untuk pulang kampung, naik pesawat, dan alhamdulillah semuanya dalam keadaan sehat dan janin di perut pun tidak ada masalah saat naik pesawat. Dan bahagianya nyampe di kampung bisa makan sepuasnya, karena ada beberapa makanan yang tidak bisa aku dapatkan di Jakarta. Jadi aku langsung nyampe di kampung langsung mencari makanan yang aku mau sepuasnya. Setelah itu balik ke Jakarta, ternyata penyakit yang paling sering setelah lebaran adalah flu dan batuk. Dan aku pun juga mengalami hal tersebut, flu dan batuk. Dan bagi teman-teman yang mengalami flu dan batuk, aku merekomendasikan jangan membeli obat sembarangan. Mending konsultasikan ke dokternya terlebih dahulu. Dan untungnya aku bisa menghubungi dokter melalui WhatsApp aja tanpa perlu untuk datang ke rumah sakit. Jadi dokternya aku tanyai, "Dok, aku lagi flu dan batuk. Gimana ya dok, bagusnya apa minum obat atau bagaimana?" Lalu dokternya menyarankan untuk beli beberapa obat yang aman untuk ibu hamil. Samping aku minum obat, aku juga minum lemon dan madu hangat setiap harinya, karena itu membantu meningkatkan imunitas kita. Apalagi ibu hamil yang sebaiknya tidak terlalu sering untuk minum obat-obatan kimia. Untuk ukuran badan di trimester kedua, secara umum aku belum kelihatan hamil yang perutnya besar. Karena kategorinya perut aku itu waktu hamil bisa dibilang kecil. Jadi sampai trimester 2 pun belum terlalu kelihatan. Walaupun kategori perutnya masih kecil, tapi aku udah gak bisa pakai celana jeans yang biasanya aku pakai. Dan untuk pakaian, aku mulai beralih untuk mencari celana yang memiliki karet. Untuk kerja pun aku juga memilih celana bahan yang memiliki karet di pinggangnya. Di setiap weekend aku mencoba untuk berjalan-jalan di pagi hari, dan aku memilih untuk jalan-jalan di taman.
karena untuk menghirup udara yang segar dan tentunya untuk mendapatkan cahaya matahari. Karena di weekdays dari Senin sampai Jumat itu berangkat pagi, mataharinya belum keluar, pulang pun udah maghrib yang mataharinya udah mulai turun. Jadi teman-teman, itulah pengalaman aku hamil di trimester kedua. Semoga bermanfaat dan juga semoga menjadi referensi bagi teman-teman yang lagi hamil di trimester kedua. Tetap menjaga kesehatan, jangan lupa minum lemon dan madu hangatnya karena itu sangat membantu, dan tetap bahagia. Jumpa di video selanjutnya.